Hello, my loves. Welcome to another nature adventure. We are here in the reserve of Las Coloradas in the Yucatan Peninsula, and we have an amazing tour coming up. So don't go anywhere. Muy bien, amigos, nos encontramos aquí con Kleiber, que es quien nos va a dar el tour de hoy. ¿Cómo estás? Hola, muchas gracias. Bienvenidos sean a este lugar. Prácticamente es la reserva natural entre Las Coloradas. Prácticamente es el lugar donde nosotros extraemos la famosa sal de mar. Sal de mar, que es la mejor, ¿no? La que tiene más minerales. Exactamente. Y sin refinirse. Exactamente. Con un 100% natural en todo el proceso. Excelente. Bueno, aquí sería el primer stop, ¿no? Exactamente. Entonces venimos en auto, paramos aquí y la idea es ir caminando. Para poder explicarles en dónde estamos ubicados y enseñarles prácticamente cómo funciona este proceso en la industria salinera. Ok, entonces ahora bikini. Por favor. Bikini para echarnos sal. Vamos a hacernos un baño maya. Ahí está, barro, chicos, barrito. All right, guys, we are walking towards a Mayan bath right now, and it's a beautiful day out. I'm actually happy that it's not so sunny. There's a couple of birds that Paige is going to give you some hints about later on. But you speak English? Yes, a little. Yay, English is better for us. No. So, because you're a tourist guide, so it's a must, right? Mm-hmm. Okay. Okay, everybody, welcome here to be Las Coloradas, but here is the area, the Mayan bath. The Mayan bath, I think it's very exfoliation, it's natural. So I think it's very special. It's a new experience in all the area. But I will show you. You will show us. We're gonna get very dirty. Come on. Los flamingos! That's why we're here. Oh, this is gorgeous. We were supposed to be here at 4:30 a.m. or 5. We couldn't make it. I couldn't get up on time, so we're here now. And this is just amazing. This is artificially made, right? Mm-hmm. So this is water from the ocean. How do they get it here? Are they like little tunnels? The filter of the water is for each pond, but Okay. removed with the wind because it's part of the production. Okay. Wind and sun. Wind and sun. Does this water have anything in it so that the production starts? Like, do they add something to the water? Originally it's 3 grades, but now it's 12 grades of salt. Because And- it's concentrated. Concentrated. Got it. Okay. And then finally it's necessary 28 grades of the salt because it's only in the grades possible to make that crystal of salt. Okay. So how long does the water have to stay concentrated? 1 year, 2 months. Ah, there you Oh. go. 1 year, 2 months. And do they suck it out? Like, how do they? And the season extraction is May and June. Okay. April, because it's very hot here. I think it's better to extraction, but it is necessary to put off all the water with the machine. And then the seasoned extraction for each pond and production is the 45,000 tons. Wow. For 1 year, all the production is the 850,000 tons. So it's a really big machine that pumps out the water, and then. Two washing in the company. Okay, so it goes through machines Exactly. until it extracts the salt. Exactly. To recollect it Nice. and the washing in the company. There you go. Well, now we learned how they make the salt, the sea salt. Who knew? I had no idea. I thought they just took it from the ocean and processed it or dried it out. But wow, 1 year in a pond basically so that it concentrates even more. That's really interesting. Thank you. Okay, well, is this the mud that we're going to get dirty with? Uh-huh. Yes? Yes, the Mayan bath is like sulfur and the minerals, but I think it's very strange. I think it's better because it's natural, but to put it on the old body because it's the I don't know how to say in English. Yeah. Es la forma correcta de exfoliarte. It's the right way to exfoliate your body. Okay. Do they sell this mud somewhere around here? We can take little jars home. Right. Exfoliate yourself. Yeah. Are you gonna exfoliate yourself? No. Yes. Oh, you are too? Yes. Yay. Okay. Let's get Okay. muddy. Wait, is Let's it there go. or here? I will show you. Over there. Okay. I'm ready to go. Get some mud on me.
Okay, everybody, I will show you a Mayan bath. Barro, se saca lo más fresco posible. Ah. Sí, porque mira, sacamos lo más hidratado Wow. y no tiene nada de olor. Ok. Entonces el barro se pone en todo el cuerpo, en el rostro. Siento que voy a hacer una masa acá. We're gonna make some bread. Look at it. It's so pretty. Okay, well, I'm not doing the face because I don't feel like makeup in myself again, but let's do most of the body, guys. Mud, mud, mud. Oh, es bien, qué chévere. Es Yo frío. me quiero llevar. Es ¿Dónde frío. venden los potes? Ese es el detalle, que aquí no se vende. Este es ¿No lo venden? Este es el único lugar donde puedes hacer la experiencia. Por eso Está les buenísimo. comentaba. So I was asking, like, how do we buy like a jar of this, because it's very exfoliating. Like, you can feel it. It's scraping. It's scraping the skin. It's supposed to remove any dead skin. Pensé que tú también lo ibas a hacer. Cálmese, lo voy a poner en el rostro. The whole tour with mud. Can't get my bag, but I think that's good. He's like, here's more. I'm gonna be like the Indians trying to camouflage myself in the ocean. Wow, se seca rapidísimo. ¿Y Exactamente. como cuánto tiempo lo dejamos? Debería ser 5 minutos. 5 minutos. 5 minutes with this on. It dried super quick. ¿Y por qué no lo exportan? O sea, Porque no podemos tocar esta área porque es un área protegida. ya, ok. O sea que esto solo lo encontramos aquí. Exactamente. Okay, so you can only do this here. I have no hands left. Wow, it's dry. Okay, guys, it is dry in my body. Sí, ya. Claro, cada vez que venís te folias, ¿no? Ayuda bastante en el rostro. Voy a perder. Ay, ¿será Ayuda que bastante. sí me lo pongo? Te digo algo, te vas a arrepentir. Ah, De ok. verdad, te digo. Arrepentir en no hacerlo, ¿no? Exactamente. Bueno, ni modos, chicos. Okay. It's going on the face. He says it's really worth it. I trust him. He says if you don't do it, you're gonna regret it. ¿Cómo estoy? ¿Me falta en algún lado? Estoy... Les comentaba hace un momentito que para poder lavar o para poder quitarnos esto nos trasladaríamos aquí al mar. Ok. En el mar, cuando nos la quitemos o enjuaguemos nuestro rostro, nos quitemos el barro, nos va a dejar la suavidad a nuestra piel. Perfecto. O sea que tu piel está de bebé. De bebé. Y el mar está obviamente al ladito. Entonces, Exactamente, estamos aproximadamente a 15 metros del lugar donde estábamos y nos vamos a trasladar a nuestro mar. Desgraciadamente el factor climático no está muy a favor de nosotros, pero bonito. es un lugar donde sí nos vamos a disfrutar y vamos a poder quitarnos Perfecto. este barro. oh, look at this beauty. Esos son vírgenes, ¿no? Playas Playas vírgenes. vírgenes. Welcome to a virgin beach. All right, guys, so we went into the ocean, washed off all the clay, and I have to say I've never felt anything like this. I mean, exfoliation feels good, but this is beyond exfoliation. It is baby smooth. So too bad that you can't take it home with you. Like, you get a jar and take it home with you. But you have to come here. You have to come to the Mayan clay bath because, wow, that's all I have to say. And I don't have any makeup on. Oh, don't look at me. No. All right, we're gonna continue this tour. Don't go anywhere. Stay right here. Just gotta dry up a bit. And where are we going next, Clay? Tenemos lo que viene siendo el área donde se encuentran los pececitos que nos van a hacer un exfoliante en los pies. Nos van a quitar toda la piel muerta que se encuentra alrededor de nuestra cutícula. Ah, los en unos chiquitos. momentitos se los vamos a mostrar. Ahí va. Stay. All right, one of our last stops is this. We're getting our little dead skin eaten.
¿Dónde estamos, Ray? Estamos ahorita ubicados en el lugar de donde se encuentra el famoso Fish Spa. Fish Spa. El Fish Spa son unos pequeños pececillos los cuales se encargan de eliminarnos toda la piel muerta. Algo muy curioso de estos pececillos es que se alimentan de todo lo que se pueda proliferar en la zona. En este caso el mojo, el verdín, como muchos lo conozcan. Entonces este pequeño pececillo se encarga de limpiarnos, darnos una limpieza intensa en los pies, en los dedos, perdón, para quitarnos toda la piel muerta o todo el exceso de piel muerta que nosotros tengamos. ¿Solo en los dedos? Sí. ¿No les gusta el resto del pie? No le gusta. Así que... Pues yo necesito la parte de atrás. Vamos a hacer un arreglo. Y no piden permiso, ¿eh? Y no piden Qué eso. chévere. Y pusieron aquí su maderita y Podemos todo. sentarnos si A gustas ver. de este lado. Y solamente dejas caer. Exacto, muy bien. Te puedes sentar, relajarte, tomarte tu tiempo. Relajarte, poner los pies a la arena. En la arena. En la arena. Exactamente. Ok. Y solamente es esperar. Entre menos te muevas, mucho mejor. Y también la sombra. Tiene mucho que ver también la sombra. Mi coquilla. Dime, ¿qué sientes? ¿Cosquillas? Sí. Es una sensación muy rara, chicos. Oye, ¿qué tanto tenía? Tengo como 100 encima. Oh, this feels so funny. Oh my God. I'm trying to hold it and not move my feet. Wow, son un montón. Sí, son un montón. Sí, de hecho sí tengo piel muerta en las piernas por pelarme el otro día. Estás enriquecida entonces de piel muerta. Muchas gracias, hermosos. Thank Hasta you. luego. No quieren, mira, me siguen el pie, no quieren. No te quieren dejar. Están agarrados al pie. Muchas gracias. Thank you, loves. Muy bien, amigos. Hemos hecho la parada más importante, creo yo, ¿no? Uy. Chicos, hemos llegado al principal punto de avistamiento de flamencos. Afortunadamente estamos en la mejor temporada, en la mejor época para poder mirar los flamencos. Estamos recibiendo aproximadamente 35,000 flamencos en esta zona. Sin embargo, ahora tenemos exactamente como 7,000 esparcidos en toda el área. Como pueden observar, detrás de nosotros tenemos una parvada aproximadamente de 200-250 flamencos. Así nomás lo saco al toque el número. Y lo más curioso es que, ¿qué hacen aquí? Eso, sí. ¿Por Bueno, los flamencos en sí se han adherido, se han adaptado a esta zona porque recordemos que todo esto viene siendo también parte de un proceso. Nosotros sin querer, accidentalmente, al momento de introducir el agua del mar, también introducimos krill, millones de microorganismos, introducimos el famoso o la famosa Artemias franciscana, la cual prácticamente es el alimento principal. Sin embargo, este pequeño crustáceo funciona en estas instalaciones como filtros biológicos naturales, o sea, se encargan de limpiar o alimentarse de todos los microorganismos que puedan proliferarse en esta zona. Ojo, este pequeño crustáceo contiene caroteno, lo cual prácticamente le da la tonalidad a nuestros flamencos. Cabe mencionar que en toda el área estamos enriquecidos de esta misma especie y los flamencos se encargan de alimentarse de ella. Qué curioso, es como nosotros cuando comemos las zanahorias, ¿no? O el remolacha y nos quedamos rojitos. Dato muy importante que acaba de comentar la compañera. En efecto, nosotros tenemos dos especies, en este caso el camarón, el cual contiene caroteno. Chicos, cuando nosotros estamos preparando el camarón, ¿cierto o no que tenemos una tonalidad específica en el camarón? Sí. Porque contiene caroteno. Ok. Entonces, al momento de morir, libera las moléculas de pigmentación, la cual prácticamente es muy fructuosa, muy buena para la resaltación de plumaje de nuestros flamencos. O sea que si comiéramos mucho camarón nos pondríamos naranjas. Negativo, pero es muy buena. Bueno, esto ha sido increíble. Obviamente estamos manteniendo la paz. Las tomas que van a ver, pues nos tomamos nuestro tiempo porque creo que es el lugar pues clave de todo el tour que la gente busca, ¿no? Lo atractivo. Exactamente. Me encantó, muchísimas gracias. Y bueno, tenemos una parada más. Tenemos dos paradas más. Dos paradas más y seguimos este recorrido. Espero que estén disfrutando. Nos vemos en un ratito.
Recuerden que la sal es uno de los elementos minerales más importantes que tenemos en el mundo, de gran energía. Por eso el término salario viene porque antiguamente se pagaba con la sal. Retira los males por lo regular, y en muchas de las culturas siempre se utilizó como un elemento limpiador. Entonces, recuérdenlo, la sal orgánica, mientras más orgánica, mejor. Familia, chicos, aquí vamos a terminar nuestro recorrido prácticamente en la finalidad de la tonalidad rosa, donde prácticamente ya tenemos un producto terminado. Nosotros tenemos como último a este punto, el cual prácticamente tiene la capacidad de producir 45,000 toneladas. Ahora estamos en una buena temporada donde hay viento, donde hay sol y se encargan de producir la sal. Guys, this is a mountain of salt right here. Check this out. So, as you can see all around that you just saw, you see the different colors. This is the final stage. Get your salt, your sea salt. Yeah. Sea salt. Okay, so here we have 1 year. And over here, it's around 8 to 10 months. Look at the difference in the color. Now you can't say you don't know where salt comes from. Sea salt. We're gonna say goodbye to our amazing guide for today. Muchísimas gracias, Flavor. Ha sido maravilloso. Me voy exfoliada, me voy con día de spa, con los pies limpios, con la piel nueva. Pues ha sido un verdadero placer estar. Nos vemos en la próxima.